want to thank them for their beautiful songs that they've sing for us, and may God continue to bless them. La hong saksak ahi Palang Thangte tungah lungdam mahmah hang. Mailam ah sa zo semsem in Topa'n thupha piaksak ta hen. Tun a ban ah zom to hi ni na, lesson hilh na tu, lesson hong hilhsak ding na, Ewan. Before that, la khat amau Stephanie in hong sa ding. I would like to invite Stephanie for a special song. For our lesson, we're gonna have our Comforter group on the back, and then, like, there's only here. And so we're gonna separate into two groups. Okay. She'll sing it later. And for now, we're gonna end our program for Sabbath school. Fine. Okay. Tun i kikhen nading na thu hong ngensakna Pa Khai Pi. Hong ngen ni maw. Let's pray. Masam lam kote biak Pasian aw, Topa nong hehpihnate hangin ah Sabbath nite note lungdamsak hang, tu in zong nangma thu thei pek i kum ding hi. Nangman nong pi, ko i khuak hi. Leitung mi khuak tawh ban zo lo hi. Tua ahih manin Topa aw, hong huh inla, hih thu ah bang theisak nuam hiam, bang hilh nuam hiam cih thei theisak in, a makaite khempeuh tungah thupha pia in la, nangma deihdan in makaih thei ding le ko a za ngai le a kikum mi khempeuh in khanlawhna le pianthakna le telsiam, cel telsiam hi dang guat ding deih thu khempeuh ka Topa Jesu Khrist min suang kong in kong biak Topa ka Pasian. Lesson in kim tek hiam aw guai. Kithawi phot ko le. A zong man nai kei phot ina. I man le tun lesson hun kipan thei ding hi mana lungdam hang ei. I vekin a happy Sabbath. I thulu pen bang a le tuni a i sin ding pen Paul i bang a kikhelna hi a, Paul pianthakna thu hi na, Paul thu a sin ding hi hang ei guai. In la sim tek uh hiam a. Lesson kam ngah khat vei i vekin sim khawm ni mate in na lem un la le ei lai tawh ken Zolai nei lo sese ina ei lai tawh sim tek ni. Na mut na hi a, khat, nih, thum. Tuni a i thulupi tua hi. In hih thu tawh kisai in ah Paul hong pianthakna, Tarsus khua mi Saul a kici Paul hong pianthakna pen Lai Siangtho hih pawlpi, sawltak pawlpi sungah a kilang mahmah tangthu khat hong hi in ah, tua amah i pianthakna bek lian tawh zong hong khawl lo. Langpang pa hi in ah pan ah piangthak pa cih ciang tawh hong tawp lo in ah, amah i nuntakna pen Pasian i nasepna tawh hong a tawntung in ah hong kinah vawhto in Paul pen, Paul sawltak pawlpi hi, a naupang pawlpi pen hong nawngkaisak mahmah, mate hong bawlsia mahmah, a lian mahmah, gal panin ah amah pen hong piangthakin mate in ah amah tung pan amah pen bangci thupha lianpi le pawlpi i thupha hong suak hi, hong suak hi ci. A na zuan tua khit ciangin ah, Paul i gamtatna masate in ah Paul pen mawk koih lo ci dia, ama dingin ah a mawkna suak lo in ah tua in Jesu itna le ama hehpihna pen a thuk zaw in ah theisak zaw ci dia, kitelsak hi ci hi. Paul i hong pianthakna in ah Khristian te a tawntung in ah hong khel to ci khat mah te hi. Nilai, Sabbath ni nitak kipisa in ah kup beh nop bang na guai beh lak nop khawng a hia. A vat kei leh na paito samsam ni maw. Sunday ni tawh kisai in ah ei lai in bang ci a le. Paul pi a bawlsia pa hi Paul, Paul Saul a kici pa pen bel ama i suahna pen Tarsus hi in ah, a khuapi pen Cilicia ci a hiam guai. Bang kici sim hiam zong thei kha. Tua lai mun ah hi in ah, amah pen Jews mi gampua om Jews te hi in, amah pen Jews hihna pan tai het lo in ah, bangci dih hia, Pharisee khat ahihna hi a tangthute ah en lehang Jerusalem ah Gamaliel khut nuai ah pilna hong sin in ah Stephen a thahnate ah zong amah tua lai mun ah pana mun ah hih pa pen bangci ama i nuntakna sungah Pharisee i dinmun teltak a kician takin ah i mu thei hi. Tua khit ciangin ah hih lai mun ah Paul in a genna Korin masa a lian 1 a neu 23 te ah Jews ta dingin ah hih gospel lungdamna thu pen bang ci a leng mai, i stumbling block ci ci na kisuihkhakna dingah a kikoih bang ci dih a, a khaktanpi ahi a bang le le telsiam kingei. Tua hi ci mawk ahih ciangin ah tua hi in ah hih tawh kisai in ah en le a mawk ci hi lo in ah, Thuhilhkikna lian 21 gamlak bang na Deuteronomy pen thuhilhkikna hi a. Thuhilhkikna lian 21, 23 te ah tua lai mun ah singkung a kikhai mi in ah samsiatna hi ci hi mawk ahih mun ah hih hong khoh mawk guai ve. In tua tawh kisai in ah no na koi ci ngaihsut uh a, hih pen kukbeh ding a biam hi ken hih lai mun ah dente ka kukbeh nop in om in a hang hih a thulu hong zo suk ve ding ei. Hih Damascus khua pen khua thupi mahmah khat in Jews tampi tak a omna hi in Jews te pen Jerusalem center nei in ah network link kizom in ah tua pan in ah laite puak kawikawi in mate lai tawh order tawh pai kawikawi in Jews te i biakna tawh kisai in ah amau ki-ukna Jerusalem center nei in ah laizang nei in ah tua bangin ah a pai ahihna pen hih Saul tungtawn kithei in ah Saul lai lamte sala a cia hi a bang ahi a tua a laite tawh paina hih pen Greek lai in ah a khiatna pen nungzui sawltak cihna hong hi pai in ah Paul pen Pharisee te i sawltak khat na hi ngei. Tua pan amah pen nungzui Sanhedrin ci ni Pharisee hi kei in ah thukhen mangte i sawltak hong hi in tua pan amah pen hong kikhel ciangin ah Jesu i sawltak hong hi hi cih khat in. Hih tawh kisai ah tel ding ah den a Jews ta dingin ah hih gupkhiatna pen bang a le stumbling block ci ei lai bang ci a le guai tua pen bang ci kikhiat a. Kisuihkhakna suang suak hi ci mawk ahih ciangin ah hih pen na koi ci ngaihsut uh a ken hih teng tawh kisai in ah a thuk zaw a ka tel khat ci ni. Hih Paul a den ciang zong pai lai in ah Paul pen in a tel loh hangin ah hih Sanhedrin ten pen Jesu na tel hi. Gompa le honpa thei hi. Cih ciat a maw a nawngkaina thei uh ai ve. A theihna bang Jesu hong thawh teh tua pen nial thei om nawn lo. Vantung mi Pasian bang tawh hong tuaksuk in hong hih teh leiling in vantung mi hon in amah a biak a muh ciangin tua teng khempeuh pen a cing galkap ten a report ciangin amau a dingin a nial theihna om nawn ngiat lo hi ta. Tua teng a dingin kithei hi napi in amah hih lai mun ah hong hih teh tawmcik khat kilamdanna khat om giugiau maw. Den ciang zong paito lai ni na kong i sinpiah i lesson zong sinpiah to ai ve. Stephen vai tawh kisai na. Tun Monday ni hih tawh kisai gen beh nop om na om nai kei leh eng zom to sai san den ciang kikum ni mate a thulupi teng khat khin to bang ni ahi melmel na. Bang a le on Damascus Road ci. Damascus lampi ah hih tawh kisai na i theihsa i te a tomin gen sunin den ciang kikum le. i muh thakte kihawm le mate. Tua lai munah Sawltak a lian 9, 3, 9 te 5 cihte ah kimusuk hi na, hih tawh kisai in ah Damaska lampi ah hong tun, hong naih kuan uh ciangin ah a lamet het loh pen vanglianpi in ah hong tangsuk hi na, tua vanglian in ah Saul pen a gei a tengin zong mu, a aw zong za, ahih hang Saul bekin a aw thei cih khat. Tua lai mun pan ah Saul in ah bang ci hiam cih leh tua lai ah sawltak 12 te tawh kikim in ah tua lai mun ah vang kipia hi cih Korin masa lian 9:1 te a gen mawk ahi ve. Jesu tawh hong kimutna maw. Tua hi na, hih tawh kisai in ah amah pen Jesu nungzuite a bawlsia bek tham lo in ah hih hong pianthak ciangin ah amah in ah Jesu ngiat a taih ahihna zong Saul in hih lai mun ah hong thei kha maw. In tua khit ciangin ah tua lai mun ah Jesu in bang zang hiam cih leh paunak hong zang in ah, ciangzum khat sui thei ding na hiam ci in ah hih lai mun ah ganhingte kihawlna mate, ganhingte in tua ciangzum pen a nawk teitei teh a kua sum hiam cih leh a nawkpa bek sum in, ganhing in a nawk teitei ciang a ciang in ah na na sa tuan lo in a ganhing bek i thuak hi cihna Jesu tawh a kihona uh tua pen hong i lesson in ah hong khosuk hi. Tua ciangin ah hih lai mun ah a thupi mahmah Saul in ah Stephen hong sihna mun ah amah in limtakin ah Pasian i vang pen tua bawlsiatna sungah Stephen tungah a om lam mu hi ci mawk a ve. Ellen G. White in a genna hih lai mun ah a thupi ka sak a. Tua ciang a lungsim pen dihtakin tawk in ah thei nuam in ah Farisee-te hong dong hi ci. Hong dot ciang amah a muan, leitung mite a muan, amah sa pil zaw hi teh, tuate in ah convince zo hi ci mawk ahi ve. Nial zo maw, hong nial zo teh tua pen amah tua bang a hong om. Den ah ka gen leuleu ciang ah aman hih Jews ta dingin ah i gupkhiatna thu pen kisuikhakna suang bang hi ci leuleu pen maw. Ai, hih tengah Sanhedrin ten thei cia bang ci. Ellen G. White a laina Desire of Ages le Theory of Redemption tawh kiciang i Early Light tawh hih teng thum ah a gen kiknate ah kician ahi ve. Tua bang ci hiam cih leh Satan in ah tua i Jesu a thah zawh loh, a nuntak a theih ciangin meeting khawmin a nasia zaw ahi ding ci-in ah tua lai mun ah report a piate Sanhedrin te pen a lau theih nadingin ah ci ahi ve. Hi hi ci. Lausak bang hiam cih leh Topa Jesu pen amau kihing kik hi ci-in im zo kei mawk leh pen tua pa sisan ko tung hong tu ding hi ci a otna teng uh pen bel min amau teng suang tawh deng lum ding hi ta ci tawh lausak lian hi ci. Tua lausak ciangin tua na teng khan pen Lai Siangtho hong sim uh teh koi hong mu hi ta. A pilna uh pen hong lehzat lian uh in ah Topa Jesu pen tua a samsiatna ngah hi ci tawh hong khem mawk uh ahi ve. A thu ah hong khem, hong kikhem in Saul, Paul in zong tua teng khempeuh pen hong khohsak ahi ve. Ci khat maw, tena kong kum lo, tua khat kong gige sa ngei. In, i theih dingah i Khristian nuntakna Pasian mah i dot ding hi, mi et kha lo ding thupi hi, nang le Pasian na kizop ding kisam hi, ahi zong mi ne vet ding hi lo hi. Thu ngenna Pasian tawh i kizop ding thupi mahmah hi. Ci khat maw, tua pen kei nuntakna ka phutkhak leh hih Saul i nuntakna zong i etteh ding hoih mahmah hi. Aman tua lai munah Pasian vang pen mu in ah lamdang sa ahih ciangah deihtak a a muante hong dot teh, a tua a muante pen bang hiam cih leh a khem ding teng na hi mawk ahih ciangin ah leitung ci le sa tawh tua dan ah hong hi kik ci khat. Tua khit ciang nilai ni ah en le hang, nilai ni ah bang a le Ananias visit ci, Ananias a va hawhna cih tawh kisai in ah hih Jesu tawh hong kiho khit teh aman Jesu hi cih hong theih ciangin ah a hopihpa bang hih ding ka hiam ci-in ah hong dong. Tua mi khon mahmah pen Saul bang ci hi a, a kikhelna hong lak pah hi lo hia. Aman bangkim ah ama thu zui ding hi cih pen direct kimu thei pah hi. Ci khat, tua bek tham lo in ah tua Jesu in ama a theih zia pen assignment khat na pia in Ananias kiangah tua pa ci-in ah na sawl lai mate. Tua ahih ciangah Saul i bang ci dih hia, bitei, Kawlte pau le bitei ci dih hia, bang Pasian kiang panin ah mihing kiang pan ahi lohna pen kician mahmah hi lo, hoi a mate, hih sung pan inah tua bang inah kithei thei cih khat hi inah. Tua tawh kisai inah, tua a tomin la thei ngei tun na behlap nop uh a om na. In tua ciang inah Saul i hong pianthakna tawh kisai inah hih banga thakhat thu a hong pianthakna inah Pasian bek i khel thei hi, mihing khel thei lo hi ci leh. Le vei hih i lesson inah hih tawh kisai inah kum nop i om na guai. I behlap nop ken hong kansuk i ngei, thupi na sak uh, na phawkte hong gen uh. In a kihona uh Stephen tawh a kihona, Stephen in hih pa nong bawlsia ding hi cih zong Topa Pasian kiang gen maw. Ahi zongin ah Topa Jesu in hih pa ka teel hi cih teng gen in ah tua tawh Stephen, Ananias va pai in ah va bangci dia ama tungah na va sem hi cih khat teng le hih tawh kisai Jesu bekin tua dan a Satan thakhat thu a mi a khelsak thei hi ci mawk ahih teh, Paul pen pawlkhat in a gennate ah amah a langlang a langpang pipi pen Pasian a a pingkhel tawh kibang sak sak ai ve hi lesson tua hong genna lian a maw. Tua dan hi lo hi a ci nuam kai ve. Amah pen bangci Pasian a ding a citakin a hang a man thei lo. Tua hong theih liante bangci hong kikhel. A kikhel ci dia a theihna hong kilamdante ama hihna pen a hihna banga hong ding ci ni. A dena pen a man thei lo ahih cianga bek hi na amah pen a lamdang pia Pasian vantung pan hopukna ci a guan hi lo hi ci pen i telkhiat lo ding thupi sa hi. Gen o. Topa in theihna. Tua tawh kibang a hih Saul zong dena Stephen hong sih ciang thei hi ve maw. Hiau thei pian hi pen ma thei hi ve ci thei ahih cianga tua tungtawn a Pasian in hih pa i lungsim thei ahih cianga a khel hi a ci kai. Pasian in a khel i ci diam, Pasian in thuman ahi banga hong lak ci ni maw. Hong lakte amah pen a kikhel i ci diam. Sa pi pa. A Lai Siangtho sung ahi zongin ah, kamsang nu lai a zong koi ci kia diam bel thei. Saul pen Jerusalem pan Damascus tai 100 le tai 30 le tai 5 kigapna ci mai lesson sungah. Tua kikawmkal ah pen Damascus khua ah pen Jews mite honkhat om in ah. Tua Damascus khua ah tuhun bang hi leh amah Jews mite mun khempeuh center nei in ah. Kawlgam bang hi leh center Chinese temple nei dan a maw, mun khempeuh nei, Jews ten zong a nei ahi ve. Tua hi in tua munah Sanhedrin te i tuhun bang leh thukhen, bang cia Kawlgam bang hi leh bang kici a leh, mat theihna warrant tawh a pai ahi ve maw mah. Warrant tawh tua Damascus khua Jews mite i biakinn synagogue sungah om tua thugen Paul te hi zongin a tua tua khatte bangci dia Jesu thu gen khempeuh a man dia pai. Tua a man dih a pai kim lai pen koici banga Jesu a man sang cih Lai Siangtho in gen lo. Ahih cianga Pasian mah in ah, Jesu mah in ah, Jesu tawh a kimuh masiah bel kei bang bel koici dan hia? Amah bel kikhel masa hi um lo. Kai ve. In Jesu tawh kimuh masiah bang hang hiam cih Lai Siangtho in kuamah in kei nong zong kiang ken kong zong hi ci maw. Kuamah Pasian a zong om lo hi. Pasian in ei hong zong hi zong cih dan Lai Siangtho mun dang a mun lian thei lo kai ve maw. Thei lian keng in ah. Sin tua dan te kha le koici dan ahi tam. Lum hiam kha ti. Paul mah i gen maw. Paul mah i gen. Lai Siangtho i a ko hi ci lai tua dong. Tua dan in ngaihsun leng tua le dena i gen ahi Paul in a koi ah Stephen a mat laitak khawng in ah Paul in bel kisik tuah khet lo. Kisik lo lua kisa Stephen a thah khit tak ciang a Damascus khua teng a bawlsia dia pai lai a pai lenlen bek ahi lo. Tua dan in ngaihsun leng koici dan ahi tam i lesson i gen maw. I lesson mah in ah hong ko pen tua i Paul a kikhel dektakna pen The Acts of Apostle laimai 112 nate 113 nate Monday ni ah a nuai ah tua, Zolai in hong khiat kei ci lo, Manglai na zat le Manglai ah tua ki-at ahi. In tua lai munah Tua pen the Acts of Apostle ah Ellen White gen kikna ah tua ci gen. Tua khit ciangin ah kuamah in pakhat bek in Pasian zong lo hi, ai ve. Tua khit ciangin ah amau pen ai hangin ah Israel-te pen a biakna uh tawh kisai in ah Pasian a bem minam hi in ah, tua lai mun ah amah pen Pasian thei lo hi lo ai ve. I theih ding ah Pasian i khut sungah om ai ve. A biakna hi min pen, ahi zongin ah amah pen tua dinmun a lui pan a hong, a taktak pa hong kilatna, a kilah zong kisam mai maw na cih ding ah, amah hih pa hi ngei ciang theih lian teh, oh, hong kikhem ve leh a ci hi ziau bek e maw. In, Jesu in hong zonna hang hi mah, ei hatna hang hi lo. Ahi zongin ah Jesu tawh amah a kizom mah ai ve, a kizom mana Jesu in tua a hih kik maw. Tua teng khempeuh pen a biakna dangte zong tua teng khempeuh pen a zom lua, zom lua kisa tua teng khempeuh Jesu a kawk hi napi in, tua teng khempeuh in ah hong nial hong khup teh Pasian mah in tua hong zong kik ahih ciang amah zong tua tawh hong kithei teh Jesu hehpihna, itna a lamdan zia zong hong thei cih khat maw. In, i theih dingin ah tua ahih ciangah i hun nunung ciangah pianthaknate ah, kikhelnate ah kipan zong pen ei pawl sung thang midangte zong tampi tak kikhel zaw thei cih, kikhel zaw ding tam gen zaw mawk ai ve, ei genkholhnate in maw. In cih nopna ciangin ah Pasian in koici lampi a mi zong a koici hiam cih khat zong i ngaihsut ding leh, eite, ei Seventh Day te pen vantungmi thum tangkona tangkote hi in ah, gupna ngah ding special a hong kitel tuam zong hi tuan khin lo in, ahi hang ei tavuan pen tua khat om cih khat zong i thei ding leh, ahi zongin ah a dikah pen den ah hoih ka sak leuleu ciangin ah Jesu tawh kimu lopi a pen bangmah i biakpiakna a mawkna ai ve. Tua i theih ding a thupi penpen ai maw. Zan ni a kong gen zong Jesu i muh kei leh, en Jesu thei, tua tawh lungkim di lo. Jesu in nang mu a, nang le Jesu na kitheihna thupi penpen. Tua lo nga pen i lungkim di lo. I kikhem ding zong hi lo, i nuih ding zong hi lo. Hi mai ai ve. Jesu bek hi pen hong sawp thei. Tua khit teh hong khel thei. Mate, hi mah lo hia, tua dikah bel, tua hi ngiat ei. In tua ciang a Jesu kut a i mahmah in ah tua pa pen a mangpa hong hih lian teh, amah pen a man lam hong kithei teh bangci a nial hi lo ta i ciang a mang hong hihna. Tua i ciang a Pasian a langpang pong a gentehna ut ut ta ta in ah Pasian a kin lo khat pen bel Pasian in tua ci zon het lo ahihna zong i thei ding maw. Pasian a kin het lo a ut ut ta ta i Pasian awlmawh lo pa, tua dan a Pasian in ah hong khel ding pen lamet om lo. Ahi zongin ah hih a telkhial pa pen Pasian a telkhial ahihna pen, Paul in a telkhial ahihna pen tun Lai Siangthote i et ciang leh a mai gamtat dan Ellen White lai-akte i et ciangin ah leh a hia a khemte in ah a khem zia zong pen i kitel ci mai ni maw, kitel hi ci khat i gen ding thupi. Ante. Amah pen Pasian mite bawlsia hi, a hang a amah pen Pasian nasem lua tuan ai ve. A bawlsia hi hang a, Pasian mite bawlsia hi maw, a hang amah Pasian nasem taktak a kituan. Ai ciang a, Pasian nasem taktak a kituan ai ciang a tua bang a, Stephen khawng va that maw, tua bang a hi in va makai kei ve. Tua ciang a tua mite bawlsia hi a pai lai ciang a tua ciang a Pasian a ban tawh gak suk cio, gak in tua ciang a, amah zong bang a le tel bel tel lian in a hang, tua te amah zong, Topa Jesu in ah nong bawlsia Jesu hi ci a le maw, nong bawlsia Jesu hi. Ciang zong khat pai le ci nang a di pai hi nang ci a le. Tua ciang a, oh, Topa, oh, ci tua ciang a amah a hi ci pai lian te, Pasian mite bawlsia hi te, nong bawlsia Jesu hi a ci, oh, hi maw Topa. Ci amah Pasian nasem taktak a kituan le, oh, kei nang hong bawlsia kha maw Topa ci kileh kik lian ai ve. Tua ciang a, bangci dia, amah pen Pasian nasem lua kituan. A hang Pasian in a gen le kileh kik hi. Tua ciangin hih Paul pianthakna pen thupi mahmah. Lungdam ei. Wednesday ni a pai nai dia. Lungdam ei. Guai, i lesson pen a thei pen i om phial zong ci mai ni, i thei kha khinkhian zong a i kikup thei hun hi ei maw. Ina kuamah peuh lungsuak, lungsim suak taktak a kikupna dotna i neih ding. A man pen ci zong ei lak dan tek hi lel ina ci mai ni. Ina kikupna suak taktak a kikup pen thupi ei guai. Wednesday ni ei la in bang cia le? Paul nasep kipatna, hih lai munah thupi mahmah ka sak penpen le ka gen theih loh, nai het loh khat hong om lian e. Ka gen theih mi ka deih banga ka telsak zawh loh khat hong om lian. Hih lai munah Paul hong pianthak ciangin ah, nasep hong kipan ci ni maw. Jerusalem a pai ma-in ah amah koi tengah, Damascus hong pianthak teh Damascus tawlkhat om in tua khit teh Jerusalem pai ci-in ah, Sawltak a lian 9, 19, 25 te a gen napi in Galati a lian 1 a neu 27 ah amah pen bangci Arabia kum 3 sung om hi ci. Hih hun sungin ah a ample ci leng a zai takin ah Pasian thu amah kiang sinphuan ngah hi ci hi. Hih lai munah en Paul pen i hih ci et ciangah heksa piangthak in tua khit teh a sawlna ngah, Jesu tawh kimu khin ta, tua khit teh a sem ziahziah i sak leh hi dek lo hi. Tua khat pen i Khristian nuntakna kisam mahmah hi. Kisam mahmah ahihna ken hih lai munah ka gen theih nai lo maw, tun zong kong gen ciang kei gen siam lo ka hih ciangah tua hi pen tua ka cih teh nong dan khat uh pen kong gen dan ding siam lo ka hih ciangah gen thei lo e, gen lo ding maw, gen lo ding maw, hi lo e. Ei le Pasian i kizopna i pen training kah photphot ding. Training kah ding Jesu i lamlahna a kisam mahmah ahihna pen hih lai munah tetia thapha kong gen theih mah bangin ah nungzuite zong kum 3 sung pen world training pian tua khit teh Kha Siangtho ngaksak. Mosi kum 40 tak training pia hi ve. Hi in ah a kisawl kamsangte zong gentehna in ah amah Jesu tawh a kimuh khit teh phuksa ahi cih bang kuamah om het lo. Ahih manin ah eite zong tun nisim i nuntakna kihah ciangah Jesu aw i hih leh hong sawlkhiat hun pen om lua. In a masa pen sawlkhiat ding i hih teh bangci ei pen khuavak Jesu tawh kizom a Jesu lim i latsak masak ding pen Pasian hong deih ahi ve, Khristian man taktak. Hi in ah hih banga Saul hong kileh, tua pan hong kileh ciangin nidanga a bawlsia pa pen tun bangci hi, a lampa, a panpihpa hong hi teh a nungzuite in lamdang sa lua hi lo hia, lamdang sa a cih nading zong thei mel lo, tua bangin ah hong om hi in ah. Hih lai munah thupi ka sak pen bang hiam cih leh, nidanga a lawm teng in ah tun amah that nuam hi ta maw. Tua khit teh hih lai munah amah in amah kipan mah in ah tua bawlsiatna teng mukhol hi lai ve. Hih Pasian nasem taktak ding ten leitungah, leitung le Pasian a kilehbulh zia Paul mahmah in zong a bawlsiatna a thuak ding mukhol. Topa Jesu in zong a nungzuite kiangah kei hong kihih ciang no zong hih ding hi ci-in hamphatna a gen hang bawlsiatna bekbek tawh om hi. Na kamsang teng khempeuh ei a Elizabeth zong ka gen mah a ki-it a, a kipakta hi dek lo. A hin lai uh a kamsangte a kipakta khat zong om lo ci ciat hi. Cihnopna ciangah leitung ci le sa tawh le Pasian pen kilem het lo ahih manin ah cih pen i mangngilh het lo ding. Tua ciah ei zong nisim in ah i ci i sa deihna, ei i nopsakna i zuih leh Jesu nungzui hi lo hi hang cih i theih ding maw. Kei a kipan ahi zongin ah mihing pen mihing pum nih kihi in ah Kha Siangtho a le Paul mah in bang ci hi, Kha Siangtho le mihing kit lai in ah ka zengsat hoih lohna pen tu mahmah zong dawk thei. Bang hiam cih leh kei kicing khin lo in ah kei zuih pen Kha Siangtho ka zuih ding hi in ka surrender lo ni a, a hi ci hi ziau ve. Tua ciah mi na etkhak loh ding, mi etkhak loh ding pen thupi mahmah. Kei nong et ngeingei le bel nong et, nong muh uh hi ci a phak leh kei hihna hi ci a, ka siatna hi ci a a phak hi zaw ahih ciangah pel lo a tuk ding. Tua mah bangin mi khat peuh na et uh leh tua ci tuk ding hi uh teh cih khat maw, i phawk khialh loh ding. Tua ahih manin ah ci le sa deihna nialna pen eite a dingin ah i kihanthawn ding hi pen hi. Leitunga hoihna cihte pen bel i kimetna hi pen. Satan hong metna hi cih khat. Tun i behlap nop bang na, i behlap nop kei leh, Thursday ni a pai dia. Paul pen mi tampi khat in a san piak a, bang hiam cih leh kikhel vat ciangin thei e maw. Pasian Jesu in a hopih ciang kikhel vat a min tuam tua e. Tua a mi tampi tak in Paul lam tampi tak a buaina tua e. Mau tua dan a mulian tua ciang a tel lo tua ciang maw. Tua hang a, Paul pianthak dan ciang a direct a amau Pasian a muh ciang a ka piangthak hi ci a a pau ziahziah ngam lo maw. Tua hang a hi. A taktak a hih lesson in a bang a, i Monday ni a hong hilh mah bang a Stephen a kithah a mu thei khatna a kipianthak mah. Tua khit ciang a va pai ding va bawl nang ah, dena hia, Monday, Tuesday ah gen to leuleu maw. Tuate in ah, i thu na pia, in ah tuate sawlna tawh amah va hangsan ding a thei diudiau pipi maw. Tua hi in ah, tua pan ah hong pai to in ah tun hia, Wednesday ah bang ci. A kikhel khit ciang a dektak a kum thum cih tua teng i et to ciang kicing mahmah, hampha mahmah maw. Sawl dektak a um mahmah, ahih ciang Pasian in zang nuam hi a ci zong maw. A taktak a aman zong Pasian theihna ciang khat hi. Tua ahih manin ah maw, i telkhial. Amah tuate Pasian mite a bawlsiat lai Pasian nasem a kisa ahi ve. A kisa. Pasian nasem a kisa. Zong kisa in ah, a hang a man tak ahi lo lam pen Stephen hong sih ciang kithei. Tua bawlsiatte pen mah a paikhial, i pawlpi hong paikhialsak ding hi ciang, Paul a kipan a lampang uh, i te i pian mang kei leh i pawlpi buai ding a ci dek. Nen amau pen sianu cih bangmah Pasian nasem tak i te pawlpi buaisak ding te hong paikhialsak ding hi ciang, Pasian nasem nasem tak a ngaihsut. I ZCC te, i ZBCM hong kikhen tung lian lo buai cih kha buai. ZBCM ai na buai a bulpi pen. Tua pan a ZBC tua pan hong khon lian tak. Tedim pan tak. Kei kau lai tak in na buai lo. Tua tawh teh lian kai. I Seventh Day i mission pan conference i ding lian tak teh kina buai luai. Tua dan tawh teh lian kai lei maw. In i pawlpi hong buaisak ding hi ci. Pawl lu Pasian nasem nasem tak a sa hi. Te tu mai pian kei leh i pawlpi hong paikhialsak ding hi a ci. Sangpipa gen lo a hiah Monday ni ah hih Stephen a thah lian tak teh ci. Amah lu lo teh ci amah hiah kipawk lian. Kipawk in man kici man kici ci hiah leh i lesson in gen ni a. Tua pipi a a dot tena hihte maw a nawngkaisak, i pawlpi nawngkaisak hi a cihte amah kisam suai ong kipan lai hi a. Hih lai ah ong kuan kik lai. Tua hi kei leh hih lai pan a ka lungsim khat pen kisuang kik, piangthak kik, ci leng nge khial. Hiah mah lo lam tel luai. Tua pan a a mi dotte na a ciang nasia tak a hong pi kik ciang a hih lai ah, a bu, Khristiante a bute tua pawl si. A thak a a kuan kikte Pasian in awi nawn lo ai. In hih pan a direct a piangthak hi lo nge. Hih pan a amah a lungsim mah kisuang kik kan. Hih pan na piangthak hi cih kitel mah. A kuan kikte Pasian awi nawn. Lungdam e, i muhdan kikum hi na, suak taktak a kikum ding, kei bang deih mahmah e maw, gentehna tua, ei pawl sung mi gen tua, ei pawl sung buai, cin maw, tuate bang ken free a kum nuam mahmah lele. Bang ci leh, ken gal a mu lo, ina hang hih tua i kitelkhialhna bulpi ai ciang, a bulpi om hi cih khawng maw, ahi zong na tuni a i kikum ding, tua kisai na, kan kei van ni na ci mai ni. In hih Thursday ni sim ni tua khit teh na teng ka phawk teng ka mangngilh kei leh ka kong gen ding om lian e. Ina Thursday ni a bang ci hi Jerusalem a ciah kikna ci lo hiam a teh. Hih Jerusalem a ciah kikna tawh kisai na, hong pai kikna tawh kisai na, kum thum sung Khristian a hih khit zawh teh hong pai na ahi zongin a tua lai mun ah bang a pualam hi ta le, a sunglam hi ta le, lawmpa in buaina lianpi ta. A sunglam ten zong bang ci, amah pen um zo lo. A pualam a te a zong gal na khauh mahmah mate. Tua dan a Jesu hangin a tua dan a hong thuak ci ni. Ina, tua hi na, hih lai mun ah, i kukup ding ina ka deih ina. Stephen i thugente hong a leh hih Pharisee-te i doctrine-te ci mai, doctrine man lo teng amau upna gui pi hang, nungzuite ngiat in zong pen Topa Jesu i thugen pen bel tel haksa, a pai nang haksa mah, a lut nang pen zekai mahmah hi ci ai ve. Zekai mahmah hi na, hih tawh kisai na amaute nangawn zong tua Jesu a sih khit a van a kah khit zawh ciang a, hih, Jesu in tua hih Jesu hangin a tua pawi ngeina teng khempeuh cih khawng pen san hak na sa mahmah lai in. Tua zawh kum tampi sim khit ciangin a, kum hon khat khit ciangin a, Saul in thu hong genna mun ah pen bang a le, Stephen in a gen mate hih, Jesu pen tua Mosi gengen pen hi na, a thu na ngai na cih, hih tung kicing hi cih pen a tua tawh kibang lian mah in a, Sawltak a lian 21, 21 te ah Saul in hong gen kik in ah, tua tawh kisai in ah, tua teng dan pian hi in ah, ama i thuakna tawh kisai, hih thu tawh kisai in ah baihlamna pamna kicing het kei, ken tom lak ziam ing ei. In, nong baihlamna pam hiam guai? Hih sungah ama pianthak pen, Sawltak a lian 9, a neu 26, 30 kikal teng i simte. Tua na Khrih pianthak mite na, mite kiangah va paite, um ngam het lo, ih ta mahmah uh. Ka na, hih i lesson hian mai ah sim lai. Thu-um mite a bawlsiat theihna ding un vaihawm sim uh hi ding hi, ci liang ai ve. Thohlan cia amau ngaihsun lai. Paul pen thohlan cia mu lai veve maw. Um ngam het lo e. A beisa pen a nuntak le a nasepna pen nak tel lo mahmah i tak ciang a, hih kum 3 sungah, kum 3 sung bek pan, hih pen bek hong bawlsia ding a thohlan ci, a bawlsiat theihna lampi a zong uh hi ding hi ci-in ah, tomsan lo e, tak ciang a muang ngam lo. Aman mi na bawlsiat lo e, tak ciang a, tua in ah, Khristian mite kihta, Khristian mite kihta mahmah uh hi ci maw. In tua ciang Barnabas khawng in zong tetti pang kei leh ama ading in ah tua upna, up theihna om lo maw. In ah amaute pen Barnabas te, Paul te le tua khit ciangin ah, Mnason maw le a min tuate cihte pen pawlpi, Jews gam pua omte lakah pawlpi makaite uh na hi cih khawng zong i lesson in ah gen suk in ah, hih tawh kisai in ah a khupna hi ning, tua khit teh kong gen nop teng gen pak ning, a khupna Friday a tawh kisai in ah galkap bu khat a sih ciangin ah ama i tha teng khempeuh a bei hi ziau mate, ahi zongin ah i a lang tawh hong kipawl ciangin ah amau a langte i metna hong ngah in, Paul i pianthakna i Jesu i vang, Pasian vangin ah Paul pen a si dingin kap loin bangci ahi, hehpihna tawh a nuntakna a khawisak bang in ah amah pen khel in ah gospel lungdamna thu a gen dingin ah amah mate i galte lak panin ah champion, mi hat, mi thahat khat in ah Topa Pasian in ah hong bawl, Jesu in ah hong bawl hi ci khat le, hih Jews te, Jews te i Tua teng khat, hih pen sim vat man nawn kei mawk ing in ah, a nuai a teng bang ci hiam? Amaute in ah, nungzuite nangawn in tua Jesu thugente ci mai ni maw, i tel haksa mahmah uh, a lutna hong zah in lut lo, a ngeinate uh kheng lo mahmah in, Abraham suan ci-in ah bangci te kilungdam sak in, leitung khempeuh ah lungdamna thu gen ding cihte mate hong zekai, ahi zongin ah a sawtna ciang amaute a theihna hong khang in ah leitung khempeuh ah hong pai in ah i lungdamna thu hong puak uh cih khat teng tawh hong khum in ah, hih tawh kisai in ah den a pawlpi, Sawltak pawlpi sung en le hang, Saul in ah Jerusalem hong ciah ciangin ah ci ai ve, Ellen White a genna ah bang ci hiam cih leh, aman in ama theih bangin thei lian hi leh a lawm teng zong kikhial ding a lamen hi ci khawng ei. Tua maw, Early Writings sung hiam ci ngel hiam, tel keng in a bu thei khawng keng in ah, tua sungah gen ai ve. Amah zong tua a theikhial hi mawk ahih ciang ama dan a a thei hi ding hi leh, a lawmte zong kikhial te cin lawm mahmah in deihtak ang hi in ah, tua hi hangin ah Jesu in na thei khin ahih ciangah amah pen Gentile te lakah pai ding a sawn Jesu in hopih in amah Jerusalem pan a paikhia maw. Cih khat tua khit ciangin ah hih langdona pen hong nasia mahmah in ah, Story of Redemption sung hi ci ngel ing, Ellen White in a genna khat ah Peter in ah tua Ananias te nung in zong Kha Siangtho nial na hiam cih hong gen pen maw, tua hong sih te ci ai ve. Tua pen Sanhedrin ten ta le a la lian hi ci. Ta le a la lian ah tai a suai nuam in tua tawh hong khih lian hi ci. Tua bang hang a tua ci hiam cih leh, mi tampi takin hih pianthakna doctrine dang hong om ciangin ah Jews ki-ukna pen success ding hi cih pen hong mateng ka tau in ah, tua in ah, a huzap hong nei in ah, tua Satan in ah na sem in ah, tua tawh Peter le John pen em lian ding a koih hi ci ai ve. In cih nopna ciangin ah hih Pasian le sia le pha kidona hi in ah a thei lo te sang a thei a, a khemte ci mai ni. Hih ei pawlpi zong thei kisa mahmah. Ahi hanga i genkholhnate sim taktak le hang ei pen a bawlsia hi, Pasian mite a bawlsia penpen dingte ci ciat ahi ve. I kidong kei le maw, tua ciang Jesu tungah kimuh kei leh hi ciang. Jews te zong tua lai hun a amau a kigengenna, Jesu si a that, Jesu si a luangsak, sawltakte a bawlsia penpen, a gilo penpen teng amau hi zia ve. Pilat in Topa Jesu hong muh teh, Topa Jesu a thukhenna a muh teh, Pilat Topa Jesu mel a muh bek a ki-convince ci ahi ve, piangthak ci ahi ve. Ei i kiphasak mahmah maw. Tua pa a na lamdang bawl a mu hi lo. Thu dong in a, a omdan, a power, ama power dong kihta lo in a, kibawlsia ta leh thuk bel lo. Pasian hihna pen a tungah om lian ahih ciang hih taya suaina pen man kei ci hong thei teh, hong piangthak in tua pen vantung mite direct a kisawl hi ci a zi kiangah thu gen ding a, tua a zi zong direct a a mang teng khempeuh lai a sak in ta in a gen lente Pilat pen dang ci pi ci ahi ve. Ei thu kisa mahmah in a, i hih kankan ah Jesu i muh kei leh bel a bawlsia dingte hi ziau, kihi ziau lel hi ci. Tua i genkholhna mahmah in a gen hi ziau. En en tua i phat phat hang maw. A sim, na sim leu cin tua teng khempeuh bel i pawlpi a tamzaw in gen ngei lo. A tawng pek a kisel in a, a taktak a ei teng a ta ciang a, aksi bang a i muh taktak ci lai zen hi lo. Tua hi ciang a ka cihnopna ciang in a, mi et kha lo ding. Tua i cihte aksi bang a hih teng hoih lo in, kei hoih in a cih dan a zong i ngaihsut kha lo ding e maw. Ei le Pasian i kizom ding a thupi zia. Kuamah i ki-et neu nam zong om tuan lo, ahi zong Jesu Pasian a bia teh, tua teng khempeuh pen lesson a i ngaihsut to ding le leitung i et khak lo ding tua thupi sang in a, guai na kikup nop om lai hi, hun om bilbel in a, kei ka kiginna hong toi ci ding ka hiam ah. Mihing khat i nuntakna, Paul nuntakna ci Paul in, Paul i nuntakna kai ci et ciang na, dena ciang lu ci mah bang a, amah pen Pasian mite bawlsia i zen na amah upna a khial a kisa lo a, Pasian a um lua kingaihsun a cia Pasian hih pa pen a lehlam in nong nungta leh khauh mahmah in teh, koi cin teh cin Pasian thei a ciang a, amah in Pasian a dawh theihna khat le ama i muh tawptawp Pasian thu a na zuihna panin Pasian mu thei hi ci khat a pen mu ka ve. Lungsim khempeuh tawh a zon manin a lampi man hi lo mah ta leh Pasian lampi lak hi. Ka ci diam. Ko dawng thau kha ning e. Na gen dan ci ni. Tua ciang a zan ni, bang ci hih lungsim tawng a kal, lungsim khempeuh a kal Pasian maw. Tua hi na, tua ciang en bel i khuavak ngah zah i lai in pusim zah tawh Pasian in a ei mat hong pia ding sa hi lo. Na lungsim tawng a Pasian deih maw, leitung tua tawh Pasian thu hong khen hi ziau maw. Ina, i kamsangte a khial lo kuamah om lo. Mosi ah Pasian tawh kiho setset pen khial ahi. Maw, ka cihnopna ciang mihing i et khak lo ding e, mihing i et khak lo ding. In ei le Pasian i kizop taktak ding pen tua lah zah kana a thupi khat zong om lo. Hi na, tuangpi na teci pan zong hi ka sak mahmah. Kei zong, ei le ei kigen nang, ei le ei hi zaw, tuangpi ang gen nang. Jesu ka lunggulh mah, ni 10 bang thu ngen ning ci maw, ka bia maw thawl kong mah. Ka lungsim khempeuh tawh lunggulh a ka om pen, ka gei Jesu tawlkhat hong tu hi ci ve. Tua a tut teh, ka khitui luang teh a cih ciang. Tua dan a hi teh, thaukhan mahmah hi ciang, ken zong tua dan feeling pen om ngei lua hi ciang, ka cihnopna ciang in a, na lungsim khempeuh tawh a tawntung in Jesu a zongte na Pasian in hong zong mahmah. Pasian na a tate a zong ai ve, tuu mang a zong ai ve. Ellen White a genna hoih ka sak mahmah, Christ of Revelation ah. A tuute khuamial semsem pen patau semsem hi ci, khuahun sia semsem patau semsem hi ci, sahangte a hawk ciang na patau semsem hi ci. Ei patau sanga aman koi tengah bang cia kuan hi ding hiam cih tawh tua gentehna zah tana hoih om lo hi ci maw ka ve. Tua ciangah Pasian min dena gen dan bang le amah Pasian nasem kisa, Muslim te zong tu leitung thupa bek kisa. teh Pasian ciang ahi zongin ah na lung a kim a kim kei zong kim keng. Pasian lungsim tawng a en in ah, according to the light, bangci khuavak a tawh bang pai maw. In Pasian in ah, nang nong kin kei ve leh, nang na nasepna te tua lai mun ah kha tua cih nong dawng kei ve leh cia ding hi ziau ve. Tua, tua. Tua. Muslim-te in amau Pasian nasem kisa. Ahi a, Pasian nasem kisa takpi, Paul dan a Pasian nasem kisa takpite, Pasian mante, Pasian thiang. Ahi a, tua ni leng a, CCOC dan lai hong a, si Paul a tua lo. Pasian nasem a si kisa. Ahi a, amau tua lo, CCOC a tui ne mang se. Bang kingai ciang a bang sia, a tua dan mah tua i IS te tawh tua, bang sia, a noptatna deuh, a deih bang a noptatna deuh, a um man a, tua khat om le le. A hiang a, hi Pasian nasepna mah hi cia, a zui zong. Hi cia Pasian nasepna mah hi. Leitung bup tungah lungdamna thu a kizel mate beina piang lo ding hi, a ci bang dan a Paul i khel dan in a, hi a thatthatte pen i khel thei ding um lo. In a hangin amau a nungta Pasian a khe thei lo, Sabbath thei ngiat lo, thukham zawh thei ngiat lo. Ahih manin amau lutna pen lai tua mah om a, tua pen hih i gospel in a va gen sinsin mate kihel thei. Tua hi. Mi pawl a kihel a pen amah Sabbath a tang hi, thukham zawh thei. A dok hi pai khial ding hi cia, mi siam pan conference a hi tak teh, mi kihel cia cia na tua. I hun ngah nawn pha lo, i hong tong hi bo, zo nawn hong i gen lai, gen lai na tong. Thukham a thei teng ai bek muai, thukham a thei teng sung pan a, Paul a kikap bek ai. Hi a thei lote sung a pen, nang le kei hong sawl hi pah, hi pah gen sinsin mah teh, i hel thei lo. Sa thu le buai. Limcip a simte pen Pasian bek hi na, Pasian in a, mi kuamah kuamah, mi a bawlsia a bawlsia kei tawh, dik 70 a dik zawh, Jesu tawh i kimu kei leh, kihel hi. Paul tawh Jesu tawh kimu kei leh, bangzah takin a, a lungsim sungah Stephen man a sa lo in a, Jesu tawh kimu kei leh, kihel lo hi. Paul bek hi lo, ei mahmah lo. Dik mahmah ding. Pawlpi sungah dik pen, minam sungah dik pen, i hi zongin ah, Jesu tawh i kimuh kei limlim kihel lo. Kei sa tak maw, tua ahih manin ah, mi a gilo pen ahi zong, a dik pen ahi zong, nambat khat Jesu kimuh sa, tua pen thupi pen. Topa eite diktatna, Jesu eite diktatna a van ka lei amah. Pakhat teh man, eite tungah, eite khempeuh, leitung khuavak ding a hong kigen maw, Jesu sawl. Ena, tua teng khempeuh pen, ahi zongin ah, i theih dingin ah, ei pen thukhen hi lo in ah, Jesu le mi a zom dingte hi hang e. Mate, thukhen dingte hi lo. Thungetna tawmno khat nei ni maw. Itna hehpihna tawh kidim Topa vanglian Pasian, nangma thute, nangma i makaihnate ngah ka hih man lungdam ung. Topa, nangma makaihna lo tawh na thute thei thei lo. Bek tham lo in mawhmaisakna le siangthosaknate nangawn zong Topa nei thei ding ung. Nangma in hong makaih inla, genkhial hawmkhialte nangawn zong nangma in hong telsiamsak a, thupha tawh nong ompih a, nong makaih to lai ding uh tin lungdam ko ung. Topa Jesu min suang ni teng kong en a, Topa vanglian Pasian. Amen.